Nyob zoo rau tsoom saib thiab tsoom mloog cov hmov tshua sawv daws, zoo siab txais tos nej los mus koom kuv nyob rau hnub no. Yog peb los mus sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv yuav coj peb los tham txog qhov teeb meem ntawm tus tub Hmoob Lauj zij poj niam nyob rau sab Phoos Xab Vam xeev Xeev Khuam ntawd, uas yog qhov teeb meem ntawm no tau ib ntus los no kuj yog twb ntsiag to lawm, tab sis los rau tam sim no kuj rov qab nrov kawg kiag nyob rau saum huab saum cua, uas yog tog Hmoob Muas lawv tsis txaus siab, lawv yuav rov qab foob tog Hmoob Lauj, es kuj muab qhov teeb meem ntawm no rov qab nthuav los mus sib cav sib ceg los yog los mus sib tawm tsam nyob rau saum huab saum cua no kuj yog muaj ceem kawg kiag. Es kuv kuj xav muab coj los mus tham coj los mus piav raws li ntawm kuv txoj kev xav txog qhov teeb meem ntawm no. Uas yog kuv yuav los mus tham nyob rau hnub no ces kuv kuj yuav los mus tham ob peb nqe, xws li qhov thib ib ces kuv kuj yuav los mus tham txog hais tias tog Hmoob Muas ntawd lawv puas muaj cai yuav rov qab muab rooj plaub ntawm no coj los mus hais dua los yog foob rau tsoom nom tsoom tswv los yog foob rau tom xam coj los mus hais dua. Ho qhov thib ob ces kuv kuj los tham ntsis txog txoj kev hais plaub hais ntug nyob rau sab Nplog teb ntawm no, hais tias sawv daws yuav tau ua li cas, los yog yuav tau hais li cas rau li cas thiaj li yuav yeej rooj plaub zaum no. Thiab qhov thib peb ces kuv kuj los mus tham txog kuv txoj kev xav, txoj kev xav pom txog qhov teeb meem ntawm no hais tias ob tog yuav tau ua li cas los yog yuav muab rooj plaub ntawm no xaus mus zoo li cas es thiaj tsis muaj teeb meem, tsis muaj kev kub ntxhov los yog kev sib dub muag sib caub sib chim rau ob tog neej tsa Hmoob Lauj thiab Hmoob Muas ntawm no. Tab sis ua ntej kuv los tham txog ob peb nqe lus ntawm no ces kuv kuj yuav los mus muab zuaj tham me ntsis txog qhov teeb meem ntawm no kom cov mloog sawv daws uas nej nyuam qhuav los mus mloog tshiab tshiab nej ho tau paub tau pom lub paus lub ntsis txog qhov teeb meem ntawm no. Uas yog qhov teeb meem ntawm no ces nws kuj yog tshwm sim nyob rau hnub tim 27 lub 5 hlis ntuj xyoo 2026, uas yog muaj ib tug tub Hmoob Lauj lub npe hu ua Dis Lauj los yog Rawm Lauj, nws kuj tau tuaj mus zij ib tug ntxhais Hmoob Muas lub npe hu ua Paj Ntsais Muas uas yog nyob sab Tiaj Lauj Cuab tuaj mus muag khoom los yog tuaj mus ua hab ntxawm xuaim nyob rau hauv Phoos Xab Vam. Uas yog tus tub Hmoob Lauj ntawd kuj tau mus zij tus ntxhais Hmoob Muas ntawd los mus ua poj niam, yam li tus ntxhais Hmoob Muas ntawd tsis tau pom zoo los yog tus ntxhais Hmoob Muas ntawd tsis yeem tsis nyiam tus tub Hmoob Lauj ntawd, ces cia li muab txhom muab zij rau saum tsheb coj los mus tsev coj los mus kaw rau hauv txaj lawm. Ces thaum tus tub Hmoob Lauj tuaj mus zij tus ntxhais Hmoob Muas ntawd los mus ces tus ntxhais Hmoob Muas ntawd kuj tsis yeem tsis zoo siab ces thiaj qw ntuj qw teb thiab hu xov tooj rau tus ntxhais Hmoob Muas ntawd nws tus hluas nraug. Ces tus hluas nraug los kuj tuaj mus pab tus ntxhais Hmoob Muas ntawd thiab, ho tus ntxhais Hmoob Muas ntawd nws tus niam laus los kuj tau tuaj mus pab thiab, lawv kuj tau tuaj mus hais cov kwv tij Hmoob Lauj uas tau zij tus ntxhais Hmoob Muas ntawd coj los mus yuav. Ces thaum kawg lawv hais mus hais los ces cov kwv tij Hmoob Lauj ntawd kuj tau tso tus ntxhais Hmoob Muas rov qab los mus tsev. Ces tom qab ntawd uas yog cov kwv tij Hmoob Lauj ntawd lawv kuj paub lawv plaub mob ces lawv kuj tau nqa nyiaj 10 lab tuaj mus kho neej tsa los yog kho tus ntxhais ntawd ntsej muag, los yog muab rooj plaub rooj lus ntawd txiav xaus tseg uas tsis pub muaj plaub muaj ntug txuas ntxiv. Tab sis tom qab cov kev txwj laus neeg ntawm ob tog Hmoob Lauj thiab Hmoob Muas ntawd muab rooj plaub los mus hais xaus zoo li ntawd ces kuj yog ua rau cov hluas los yog cov nus ntawm tus ntxhais Hmoob Muas los yog Paj Ntsais Muas ntawd, lawv kuj tsis txaus siab rau cov laus neeg uas tuaj mus txiav txim los yog tuaj mus txiav rooj plaub zaum no. Ces los rau tam sim no cov nus los yog cov kwv tij Hmoob Muas uas phaum hluas lawv paub txog txoj kev cai lij choj ces lawv kuj tsis txaus siab, lawv kuj sau xam nuas khas dis los yog ua ntaub ua ntawv foob tuaj mus rau tom xam pab xas xus los yog foob rau hauv tsoom nom tsoom tswv kom lawv muab kev cai lij choj coj los mus taug, coj los mus nrhiav lub txim rau tus tub Hmoob Lauj, ces thiaj ua rau qhov teeb meem ntawm no rov qab nthuav txav los yog kub ntxhov kawg kiag nyob rau tam sim no, es ua rau sawv daws cov tub huab tub cua sawv daws kuj tau muab coj los mus sib cav sib ceg los yog sib tawm tsam nyob rau saum huab saum cua no kuj yog muaj ceem kawg kiag li. Ces nyob li ntawm lawv rooj plaub ntawm cov kwv tij Hmoob Lauj thiab cov kwv tij Hmoob Muas ntawm no, uas yog tog kwv tij Hmoob Muas ntawd pom tau hais tias txoj kev txiav plaub txiav ntug ntawm cov kev txwj laus neeg txiav tsis ncaj ncees los lawv yeej muaj cai foob dua los yog foob rau hauv tsoom nom tsoom tswv los yog rau hauv xam pab xas xus, kom lawv rov qab muab rooj plaub ntawm no nthuav los mus hais dua los mus tshawb los yog los txiav txim dua, uas yog nyob raws li tsab kev cai lij choj kod mais phuj phas noj xas nyas thiab nai xas nyas uas yog maj tas 102 ntawd nws kuj tau muab tham tseeb meej hais tias yog hais tias koj tau cog lus ib yam qhov twg ces nyob li ntawm daim nyab 3 xyoos ntawd koj muaj tsab cai yuav foob khw los yog yuav foob rau tsoom nom tsoom tswv los yog foob rau tom xas kom xas rov qab muab rooj plaub ntawd nthuav los yog tshawb dua los mus txiav txim. Ho yog tias koj ua ib qho xam nyas txog kas koj xaab ces yuav tsum yog lub sij hawm 10 xyoo los koj tseem muaj txoj cai los mus foob dua rau hauv tsoom nom tsoom tswv los yog foob dua rau hauv xas pas xas xos kom lawv muab qhov plaub ntug los yog qhov teeb meem ntawd rov qab los mus tshawb nrhiav thiab los mus hais dua. Ces yog zoo li ntawd, hauv kos mais ib muaj zoo li ntawd lawm ces nyob li ntawm rooj plaub ntawm no uas yog cov tub hluas ntawm cov kwv tij Hmoob Muas ntawd, ntawm tus ntxhais Paj Ntsais lawv cov nus uas lawv tsis pom zoo los yog lawv pom tau tias txoj kev txiav plaub txiav ntug ntawm cov kev txwj laus neeg sab Hmoob Muas thiab sab Hmoob Lauj ntawd lawv ua tsis ncaj ncees los yog ua tsis raug li kos mais los lawv li muaj cai foob dua rau hauv xas pas xas xos kom lawv rov qab muab rooj plaub ntawm no los mus hais dua. Tab sis txoj kev ua plaub ua ntug los yog hais plaub hais ntug nyob rau hauv Nplog teb hauv no mas nws tsis yog qho yooj yim kiag li, nws kuj yog nyuaj kawg kiag, nws yog swb tus muaj nyiaj thiab tus txawj ntse. Kuv muaj piv txwv li tias yog tog Hmoob Lauj ntawd tso 100 lab mas koj tsum nqa nyiaj mus ntiav los yog coj mus tso rau tom xas mus ntiav cov tub khiav dej num lauj los mus ntiav tus pab thas yuav txiav txim rooj plaub ntawd tso 200 lab mas cov xas los yog cov tub txiav plaub ntug ntawd lawv thiaj los mus taug txog txoj kev cai lij choj thiaj yuav los txiav ncaj ncees rau koj tus kheej. Yog tias koj tsis muaj nyiaj mus ntiav lawv los yog koj tsis muaj cov tub khiav dej num, cov neeg txawj ntse, neeg txawj hais plaub hais ntug mus ntsib mus cuag tau cov tub khiav dej num los yog cov neeg txiav txim nyob rau hauv xas pas xas xos hauv, yog koj tsis muaj neeg mus ntsib tau lawv, mus cuag tau lawv, koj tsis nqa nyiaj mus xiab mus ntiav lawv, ces lawv tsis los mus taug kev cai lij choj los yog taug kos mais rau koj li. Mas nws kuj yog qho uas nyuaj kawg kiag rau cov nus Hmoob Muas los yog Paj Ntsais Muas ntawd cov nus uas yuav rov qab muab rooj plaub ntawm no coj los mus hais dua. Thiab ib qho uas yog yuav kom yeej rooj plaub ntawm no mas lawv tsis txhob coj tuaj mus hais rau tim xas pas xas xos uas nyob rau hauv Xeev Khuam, vim tias nyob rau hauv Xeev Khuam no feem ntau lawv yeej paub txog cov kwv tij Hmoob Lauj, los yog cov kwv tij Hmoob Lauj ntawd lawv yeej muaj cov neeg ua nom nyob rau hauv tas luaj lauj los yog ua nom nyob rau hauv xas pas xas xos xeev Xeev Khuam. Thiab tsis tag li ntawd los cov kwv tij Hmoob Lauj ntawm no lawv kuj yog cov neeg uas muaj nyiaj thiab. Yog tias hais rooj plaub ntawm no es yuav tuaj mus hais hauv Xeev Khuam no, ces tej zaum cov nom cov tswv los lawv kuj yuav tsis tuaj tog Hmoob Muas ntawd tog thiab, vim lawv pom tau tias cov Hmoob Lauj no kuj yog cov neeg muaj meej mom muaj koob npe uas nyob rau hauv Xa Vam los yog hauv Xeev Khuam no. Ces yog tias coj tuaj mus hais hauv no ces lawv kuj tsuas phua lub txim ncaj ncaj los yog phua lub txim hais tias nws tsis yog qhov plaub ntug uas yuav tua neeg npog noj ntsuab qhov twg, tsuas yog plaub ntug kev nkauj kev nraug kev plees kev yig li ntawd, ces lawv tsuas muab lub txim me me pov rau tus tub Hmoob Lauj ntawd xwb, ces lawv kom sawv daws tso tseg los yog sawv daws tsum txog qhov teeb meem ntawm no xwb, lawv yuav tsis muab kos mais los mus taug los yog los mus phua los yog yuav muab lub txim es yuav ntes tus tub Hmoob Lauj ntawd coj los mus rau lub txim tom nkuaj. Ces yog tias yuav kom muaj qhov chaw mus los yog yuav nrhiav kom tau lub txim rau tus tub Hmoob Lauj ntawd mas yuav tsum yog ua ntaub ua ntawv foob tuaj mus rau hauv xas pas xas xos loj uas nyob rau hauv tom ceeb Vias Cas, es yuav tsum tau nrhiav tib neeg uas cov txawj ntse, cov paub tab hnov xaiv, cov txawj cev lus los yog txawj nrog cov tub khiav laj kam, tub khiav dej num los yog cov tub txiav txim nyob rau hauv xas pas xas xos nyob rau hauv tom ceeb Vias Cas ntawd nrog lawv tham, nqa nyiaj mus ntiav, nqa nyiaj mus xiab lawv mas thiaj yuav yeej rooj plaub zaum no. Ho nyob li ntawm kuv tus kheej uas los pom tej teeb meem zoo li no mas kuv kuj npau taws heev kawg rau tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd thiab, vim tias nws yog ib tug txiv neej tab sis nws tsis muaj tsab peev xwm mus tham hluas nkauj es cia li mus zij tej tug hluas nkauj tom tej tej tog kev li ntawd coj los mus ua poj niam, mas kuj yog qhov rhuav peb cov txiv neej plhu kawg kiag. Phaum tshiab nim no tsis tsim nyog peb yuav ua li ntawd. Peb tsis yog ib tug tub hluas pej xeem dog dig ntawm tej, peb yog ib tug neeg khiav laj khiav kam, tseem ua hauj lwm nyob rau hauv feem kam tub ceev xwm los yog xwb xuam xab xuam thiab, mas koj tseem los mus ua txhaum zoo li no thiab mas nws kuj yog qho uas ntxim muab txim hnyav hnyav kawg kiag coj los mus rau nws es los yog los ua ib qho piv txwv rau lub txim hnyav hnyav rau nws kom neeg ntiaj teb paub thiab pom, es tom ntej no kom cov tub hluas Hmoob sawv daws ho tso tseg txoj kev zij poj niam. Ho nyob li ntawm kuv txoj kev xav pom txog lawv rooj plaub zaum no, kuv xav tias ob tog ntawd yuav tau muab tso tseg los yog muab xaus no tej zaum nws yog qho yuav zoo dua, Es thaum hais mus txog tsoom nom tsoom tswv lawm ces tus tub Hmoob Lauj ntawm no nws yeej txhaum li os, yeej txhaum 100 percent, txhaum txog txoj kev cai lij choj uas mus quab yuam tib neeg lauj, los yog nyiag tib neeg, los yog coj tib neeg coj los mus ua dev ua npua los coj los mus mos ua dev ua npua ntawd ces nws yeej txhaum 100 percent no. Tab sis yog tias thaum mus hais txog rau tsoom nom tsoom tswv mas koj yuav tsum tau nqa nyiaj mus ntiav tsoom nom tsoom tswv, nqa nyiaj mus ntiav thab nais khuam, nqa nyiaj khiav noj khiav haus ces koj poob li ib ob puas lab tej ntawd es koj thiaj mus hais yeej rooj plaub ntawm no. Tab sis thaum koj hais yeej rooj plaub ntawm no ces lub txim uas nyiag neeg los yog lub txim quab yuam los tib neeg ua dev ua npua ntawm no ces nws kuj tsuas poob li ob peb xyoos tej ntawd xwb, ces tab tom ua rau ob tog muaj kev caub kev chim, muaj kev sib ntxub, ua yeeb ncuab loj zus tuaj xwb. Cov coj noj coj ua ntawm tog Hmoob Lauj los yog los rau cov Hmoob Muas ntawd los kuj yuav muaj yeeb ncuab muaj caub muaj chim rau yav tom qab. Ces yog tias qhov zoo tshaj plaws tog Hmoob Muas ntawd lawv twb tau li 10 lab nyiaj los kho ntsej muag kho neej kho tsav zoo li ntawd lawm, nws yog qho uas yog zoo los yog yog kawg lawm. Txawm yuav hais yeej rooj plaub ntawm no los yeej tsis tau ib pob ib thooj npaum li cas los mus. Tsoom nom tsoom tswv los yog cov lawv txiav txim nyob rau hauv xam lawv kuj tsuas yuav tsis txiav kom tau ib pob ib thooj ob peb puas lab tej ntawd los rau yus, lawv tsuas yuav txiav 20 30 lab raws li txoj kev cai lij choj xwb. Ces nws yog qho uas tab tom ua rau yus poob peev los yog ua rau yus pluag kug nrhiav nyiaj tuaj mus hais rooj plaub zaum no xwb. Ces qhov ntawm no nws yog ob peb nqe lus ntawm kuv txoj kev xav uas yog hais txog lawv qhov teeb meem los yog lawv rooj plaub zaum no. Es peb cov niam txiv tsa Hmoob nej leej twg ho los mloog los mus saib pom txog qhov no los nej xav li cas los yog nej muaj comment li cas nej kuj sau taub sau ntawv tso rau hauv qab no es peb ho sib hloov tswv yim hais tias nej xav li cas txog rau lawv qhov teeb meem zaum no.